Seminar পাতিবলৈ গৈ আছে ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ পৰা, এইটো আচলতে it's not actually a seminar in its true sense. এইটো ছেমিনাৰ নহয়, এইটো গভৰ্ণমেণ্টৰ এটা প্ৰগ্ৰেম হয়, পাৰ্টিৰ এটা প্ৰগ্ৰেম হয়। আৰু party ইয়াৰ meeting. Main উদ্দেশ্যটো হ'ল to stem the tide of protest against certain sections of the MoS 2021. গতিকে আৰু যিবিলাক স্পীকাৰ্ছ আহিব, no doubt they are expert in their field, কিন্তু যিটো কনষ্টিটিউচনেল আৰু এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ চেঞ্জেছ এতিয়া আনিব এই MoS-ৰ চাৰ্টেইন ক্লজ, পাৰ্টিকুলাৰলি 2.3 ক্লজৰ দ্বাৰা, সেই ক্লজৰ দ্বাৰাতো Ranjan Gogoi won't be affected, Bijoy Hansari won't be affected, Noni Gopal Sinha won't be affected. Gogoi. It will be affected us, the hill people. গতিকে এইটো ছেমিনাৰৰ প্ৰথম আৰু প্ৰধান উদ্দেশ্যটো হ'ল এতিয়া MoS-ৰ চাৰ্টেইন যিটো ছেকশ্যন আছে, ক্লজ আছে, সেই ক্লজৰ বিৰুদ্ধে যিটো প্ৰতিবাদ চলি আছে, বিৰোধিতা চলি আছে, সেই বিৰোধিতাটো দমাই ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰা হৈছে। ইয়াৰ মেইন উদ্দেশ্যটো হ'ল সেইটো। আৰু এতিয়া মই এটা কথাই এড কৰিব বিচাৰিছোঁ, যদি 2.3টো ইমপ্লিমেণ্ট কৰে, তেনেহ'লে কাৰ্বিকে আদি কৰি যিমান পাহাৰীয়া জনগোষ্ঠী আছে, সেই জনগোষ্ঠীবিলাকৰ যিটো কনষ্টিটিউচনেল ছেফগাৰ্ড দি থকা হৈছে, সেই কনষ্টিটিউচনেল ছেফগাৰ্ডটো মষিমূৰ কৰা হ'ব। আৰু এটা কথা এড কৰিব বিচাৰিছোঁ, clause 2.3 is not only a threat to the Karbis and other hill tribe proper of Karbi Anglong, it's also a threat to the indigenous community living in Karbi Anglong. For example, the Assamese speaking population, community. গতিকে আমি এটা সিদ্ধান্তত আহিছোঁ, jointly we have decided not to attend the seminar because প্ৰথম কথাটো হ'ল, এটা কথাটো হ'ল কি, আমাক সময় দিয়া নাছিল প্ৰিপেয়াৰেশ্যনৰ কাৰণে, কনচাল্ট কৰিবলৈ আমাক সময় দিয়া নাছিল। আমাৰ প্ৰায়ৰ যিটো কনচেণ্ট লাগে, সেই কনচেণ্টৰ কাৰণে লোৱা নাছিল। Our consent, our attendance have been taken for granted. মাতিলে আহিব সিহঁতে, এনেধৰণৰ মতলবত এইটো কৰিছে। গতিকে আমি এইটো এটেণ্ড নকৰোঁ। আমি ইয়াত যিমান সংগঠন আছে, সেই সংগঠন একেলগে আমি ডিচিশ্যন লৈছোঁ, এইটো ছেমিনাৰটো আমি এটেণ্ড নকৰোঁ। It's not exactly actually a seminar, it's a government program, it's a party program. Its main objective is to stem the tide of protest against certain section, clause of the MoS 2021. Thank you. On Sixth Schedule labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen kapinchong pen kapadoji pu hala abangke nelitum jongjong pen ke lake Sixth Schedule seminar kali labangke nelitum ke BJP party atum a-meeting pusi nelitum kehok kangtung. Lapen labangso seminar abangke nelitum ahin pen ke boycott lo. Jointly ladak nelitum Karbi pen ladak party song chibu pe pin nelitum chingrumpet pen halatum penang atum abang nelitum labangso seminar abangke nelitum ahin pen ke boycott lo. Lapen jasemet pet labangso seminar along kevangji ke alak ladak dopo ilitum Chief Justice, la former Chief Justice dopo ladak, Ranjan Gogoi atum dopo ladak lapen Debojit Saikia atum, Debojit Saikia ke alangli inut state government advocate. Lapen dodang Ranjan Gogoi alangli non abang alangli kedamtang aningkan kedamtang alangli former Chief Justice lo mane India along. Sitame non abangke alangli BJP alongsi alangli inut MP danglo. Lasi jasemet pet abangke non abangke alanglitum seminar nangbi lo, halaso seminar nangbi along ke nelitum chetong nek the. Lapen jasemet pet labangso seminar along ke komane atum dak nelitum aphan nanghang, badu aphan le hang, usa dak lam karju aphansi kedun nangchot, ladak abang nangkethan aphansi kevangchot pulo tangte jasemet pet nelitum kopima kesung, nelitum kopima dak Karbi Anglong arat atum kopima kesung ke dak ke methang muri pen anpar kanun kaprek badu dak chinine. Dak Delhi pen abang, Guwahati pen abang dak badu dak chinine. Lapen jasemet pet Team Karbi Anglong atum aphan neli jasemet kipu kangtung abangke seminar biji pulo tangte pi apotsi pini arni non MoS labang jasemet pet laso MoS nangchesign det pi apotsi labangso seminar bironglo. Ningkan 40, 70 plengdet aphi alangli seminar biji ne bimelo ta non apor pol ke binangpo ke. Si jasemet pet Team Karbi Anglong atum abangke labangso non kedamtang clause sumka penang an atum kaprotest atum dolo tema labangso MoS 2021 halabangso a-MoS aphan keber-iji lapen rat aphan kapamanghuiji abidi si jasemet pet labangso seminar mate BJP a-party meeting pusi nelitum kehokji labangke kibi muchot. Lasi labangso seminar aphan ke nelitum ahin pen ke boycott lo, nelitum kroi thekthe lapen badu dak Karbi Anglong arat kadokave do-an aphanta chetodundet aphansi nelitum choningri. Jongsi chetodundet pulo tangte badu le chetodun lake komane khei kachinghon pen le kachetodun kali, labangke bang BJP party aphan ajakong at kapathedun aphansi halaso chatai along kedun chot. Lasi jasemet pet nelitum ahin pen rui thule chot, laso a-seminar kibi pon ke lake nelitum ahin ke boycott, boycott, boycott. যিটো MoS আমি অপ'জ কৰি আছোঁ, অপ'জ কৰা একো ফাং ফুং কথা নহয়। ফ্ৰম বিগিনিং, এই প্ৰিএম্বলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি তাত এটা হিডেন এজেণ্ডা আছে। আৰু 2.3 কথাটো চবেই জানে, তো আমি অপ'জ কৰিছোঁ। 2.9, এইটো 2.9 হ'লে এনেকা কথা, under clause 2.9, the MoS of 2021, the KAAC is being dragged for burying under the government of Assam, like dragging a goat for slaughter. This is shameful and tragic. The tribes people oppose this destruction of the Sixth Schedule for creating Bongobhumi. এইটো বংগভূমিহে হ'ব। আৰু আমাক ক'ব, আৰু ক'বলৈ আৰম্ভ কৰিছিল আমাক এই কাছাৰৰ বৰাক ভেলী মিনি ছেক্ৰেটেৰিয়েটৰ তাতে জইন কৰিব লাগে বুলিও কোৱা আৰম্ভ হৈছিল। সেইকাৰণে এইটো বংগভূমি ক্ৰিয়েট কৰা এটা পদ্ধতি। সেইকাৰণে এইটো ছাগলী যে টানি লৈ গৈ থাকি পেলাই যে মাৰি পেলায়, সেইটো নিচিনা আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলকটো আছাম গভৰ্ণমেণ্ট আণ্ডাৰত পুতিবলৈ লৈ গৈ আছে। একদম ছাগলীয়ে লৈ গৈ পেলাই তাত কাটি পেলাই মাৰি থোৱা নিচিনাই হ'ব। সেইকাৰণে আমি এইটো হোল হাৰ্টেডলি আমি অপ'জ কৰোঁ। আৰু এইটো ছেমিনাৰ আমি, মোক ইমানলৈকে মাতিছে, CEM-ও টেলিফোনতো কৈছে, আৰু পাঁচটা নে ছয়টা ইনভিটেশ্যন কাৰ্ড আমি পালোঁ। মই অকল, মই, মোৰ আৰু APHLC কাৰণে। আমি ভাবোঁ এইটো APHLC-হে ডাইৰেক্টেড নেকি, টাৰ্গেটেড নেকি আচলতে। সেইকাৰণে কি দৰকাৰ আছে এইটো কৰিবলৈ? যদি এইটো আকৌ ৰিপিট কৰিছোঁ যে যদি 244A implement কৰিবলৈ তাত যদি কৰিলোহেঁতেন, বা পেৰাগ্ৰাফ 2 ছাব পেৰাগ্ৰাফ 7 কিয় এইটো ল' বনাব পৰা নাই, এইটো বুলি কথা যদি পাতিলোহেঁতেন, পাতিবলৈ ল'লোহেঁতেন, তেতিয়াহ'লে আমি সেইটো এটেণ্ড কৰিলোহেঁতেন। সেইকাৰণে এইটো ইউজলেছ বুলি আমি ভাবোঁ। সময় নষ্ট, টকা খৰচ কৰা। 70 ইয়াৰ্ছ পাছত এতিয়াহে ছিক্স শ্বিডিউলৰ ছেমিনাৰ পাতিব, 70 ইয়াৰ্ছ গ'ল। সেইটো কি কথা নহয় জানো? আগৰ পৰা কৰিব লাগিছিল। সেইকাৰণে আমি এইটো এটেণ্ড নকৰোঁ বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। বিশেষ কাৰণত আমি সেইটো এটেণ্ড নকৰোঁ। এটেণ্ড নকৰাৰ কাৰণটো হ'ল এনেকুৱা, তাত যিবিলাক স্পীকাৰ মাতিছে, গেষ্ট স্পীকাৰসকলক বহুত সময় দিয়া হৈছে, কিন্তু বাকী যি লোকেল যিবিলাক স্পীকাৰ, ছেকেণ্ড ছেছনৰ যিবিলাক স্পীকাৰ, সেই স্পীকাৰবিলাকক মাত্ৰ 8 মিনিটকৈ সময় দিয়া হৈছে, এভাৰেজ 8 মিনিটকৈ সময় দিয়া হৈছে। গতিকে এইটো এটা ছেমিনাৰ নহয়, এইটো এটা গভৰ্ণমেণ্ট প্ৰগ্ৰেম, এইটো এটা পাৰ্টি প্ৰগ্ৰেম। আৰু ইয়াৰ প্ৰথম আৰু প্ৰধান উদ্দেশ্যটো হ'ল MoS 2021ৰ যিটো চাৰ্টেইন ক্লজৰ এগেইনষ্টে যিটো প্ৰতিবাদ চলি আছে, সেই প্ৰতিবাদটো দমাই ৰাখিবলৈ এটা পলিটিকেল প্লয় হয়। সেইটোৰ কাৰণে আমি জইণ্টলি এই ছেমিনাৰটো এটেণ্ড নকৰোঁ, এটেণ্ড নকৰিবলৈ আমি ঠিক কৰিছোঁ, ডিচিশ্যন লৈছোঁ আৰু আমি এটেণ্ড নকৰিম। ইয়াতে 14জন যিবিলাক স্পীকাৰ মতা হৈছে ছেকেণ্ড ছেছনৰ কাৰণে, এই ছেকেণ্ড ছেছনৰ 14জনৰ ভিতৰত এজন আছে, এইটো ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ পৰা আহিছে, বাকীটো চব ইয়াৰ লোকেল হয়, কাৰ্বি আংলঙৰ হয়। আৰু আমাক সময় দিয়া হৈছে 8 মিনিটকৈ। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হ'ল, আমাক এইটো ইনফৰমেশ্যন আমাৰ প্ৰথমতে জনোৱা নাছিল, এই ছেমিনাৰৰ বিষয়ে, ইয়াৰ টপিকৰ বিষয়ে আমাক জনোৱা নাছিল, আগতীয়াকৈ জনোৱা নাছিল। গতিকে আমি আমাৰ প্ৰিপেয়াৰেশ্যনৰ কোনো যথেষ্ট সময় দিয়া নাছিল। গতিকে আমি খালী তাত দৰ্শক হৈ বহি থাকিবলৈতো আমি নাযাওঁ। গতিকে এই ছেমিনাৰ আমি এটেণ্ড নকৰোঁ, যিহেতু এই ছেমিনাৰৰ প্ৰথম আৰু প্ৰধান উদ্দেশ্যটো হ'ল এতিয়া চলি থকা যিটো প্ৰতিবাদ, সেই প্ৰতিবাদটো মষিমূৰ কৰিব লাগে, দমাই ৰাখিব লাগে ইয়াৰে। গতিকে আমি এইটো এটেণ্ড কৰিব নোৱাৰিম আৰু এটেণ্ড নকৰোঁ। আৰু আমাৰ বহুত প্ৰেক্টিচনাৰ্ছ আছে, যিসকলে ইয়াক ষ্টাডি কৰিছিলে, কেনেকৈ কৰিব লাগিছিলে। আৰু পাঁচ ছয়জন মানুহ ঘণ্টাই ঘণ্টাই কথা ক'ব, আৰু বাকীবিলাকৰ এনে চাই থাকিব, তাৰমানে কি? হা, it is not a seminar. তাৰমানে এজেণ্ট ৱৰ্ডটো আমি ইউজ কৰিব খোজা নাই, কিন্তু they are acting on behalf of the ruling dispensation. সেইটো। মানে ৰুলিং ডিছপেনচেশ্যনৰ যিটো এজেণ্ডা আছে, পলিটিকেল এজেণ্ডা, সেই পলিটিকেল এজেণ্ডাটোৰ কাৰণেহে তেওঁলোক আহিছে। Except the Chief Justice of High Court, সেইটো আমি অবজেকশ্যন নকৰোঁ অৱশ্যে। নহয়, তেওঁ চিফ জাষ্টিছ নহয়, only chief. নহয়, এজন চিফ জাষ্টিছ আহিব বুলি কৈছে। যদি Chief Justice of Guwahati High Court যদি আহে, সেইটো আমাৰ আপত্তি নাই অৱশ্যে সেইটো। চিফ জাষ্টিছ খালি এই কমান্ডে তোলাই কৈছিলে যে Sixth Schedule is constitution within constitution। ছেমিনাৰতহে কৈছিল সেইটো। ভাল ছেমিনাৰ কৰি গুৱাহাটী হাইকোৰ্টত, গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটিত ছেমিনাৰ কৰি। এতিয়া তেওঁলোকৰ ইণ্টেনশ্যন বোধ হয় ছেমিনাৰ কৰিব আৰু তাতে সেই কিতাপত আকৌ লগাই দিব ছেমিনাৰ। এইটো ছিক্স শ্বিডিউলটো কনষ্টিটিউশ্যন নহয়, এইটো ট্ৰাইবেলসকলৰ প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে নহয় বুলি আকৌ তাতে সুমুৱাই দিব। এইটো তেওঁলোকৰ ইণ্টেনশ্যন। সেইকাৰণে সেইটো আমি এগ্ৰী কৰিব নোৱাৰিম। আচ্ছা, যে আমাৰ বহুতক এৰেষ্ট কৰিছে, এতিয়ালৈ থ্ৰেট কৰি আছে। এইটো হোৱা স্বত্বেও কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ঠাইত আমাৰ এটা এই গোটেইখিনিৰ বিৰুদ্ধে আমাৰ আন্দোলন চলি আছে। ছেকশ্যন 144 দিছে, ইয়াৰ কাৰণো এইটোৱে, যাতে আমাৰ মানুহবিলাকে মানে গোট দেখাই অপ'জ কৰিব নোৱাৰে, এইবিলাক লৈ পেলাই। Lasi, laso seminar abangke actually ke, labangke nangkechobei, nangkebai, di aphan si matha. Lasi nelitum kadokave chelang pensi mathalo, je laso seminar abangke, laso seminar along abangke dun nangne. Seminar pedo nang, laso seminar pedo, seminar bili pute, pedo pameni, kadokave chingvai sar pensi kiang pon. Lasi la non, tarik 14 arni kedo seminar along abangke, nelitum ahin abangke dunde le, lasi, kadokave seperai alam tilo lang. On Sixth Schedule labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen kapinchong pen kapadoji pu halabangke nelitum jongjong in merke lake Sixth Schedule seminar kali labangke nelitum ke BJP party atum a-meeting pusi nelitum kehok kangtung. Lapen labangso seminar abangke nelitum ahin abangke boycott lo. Jointly ladak nelitum Karbi pen ladak party song chibu pe pin nelitum chingrumpet pen halatum penang atum abang nelitum labangso seminar abangke nelitum ahin abangke boycott lo. Lapen jasemet pet labangso seminar along kevangji ke alak ladak dopo ilitum Chief Justice, la former Chief Justice dopo ladak, Ranjan Gogoi atum dopo ladak lapen Debojit Saikia atum, Debojit Saikia ke alangli inut state government advocate. Lapen dolang Ranjan Gogoi alangli non abang alangli kedamtang aningkan kedamtang alangli former Chief Justice lo mane India along. Sitame non abangke alangli BJP alongsi alangli inut MP tanglo. Lasi jasemet pet abangke non abangke alanglitum seminar nangkebilo, halaso seminar nangkebi along ke nelitum chetong nek the. Lapen jasemet pet labangso seminar along ke komane atum dak nelitum aphan nanghang, badu mane hang, sa dak lam karju aphansi kedun nangchot, ladak abang nangkethan aphansi kevangchot pulo tangte jasemet pet nelitum kopima kesung, nelitum kopima dak Karbi Anglong arat atum kopima kesung ke dak ke methang monit pen anpar kanun kaprek badu ta chinine. Dak Delhi pen abang, Guwahati pen abang dak badu ta dak chinine. Lapen jasemet pet Team Karbi Anglong atum aphan neli jasemet kipu kangtung abangke seminar biji pulo tangte pi apotsi pini arni non MoS labang jasemet pet laso MoS nangchesign der pi apotsi labangso seminar bironglo. Ningkan 40, 70 plengder pet along seminar biji ne bimelo ta non apor pol ke binangpo ke. Si jasemet pet Team Karbi Anglong atum abangke labangso non kedamtang clause muka penang an atum kaprotest atum dolo tema labangso MoS 2021 halabangso a MoS aphan keber-iji lapen rat aphan kapamanghuiji abidi si jasemet pet labangso seminar mate BJP a party meeting pusi nelitum kehokji labangke kibi muchot. Lasi labangso seminar aphan ke nelitum ahin pen ke boycott lo, nelitum kroi thekthe lapen badu ta Karbi Anglong arat kadokave do-an aphan ta বিশেষ কাৰণত আমি সেইটো এটেণ্ড নকৰোঁ। এটেণ্ড নকৰাৰ কাৰণটো হ'ল এনেকুৱা, তাত যিবিলাক স্পীকাৰ মাতিছে, গেষ্ট স্পীকাৰসকলক বহুত সময় দিয়া হৈছে, কিন্তু বাকী যি লোকেল যিবিলাক স্পীকাৰ, ছেকেণ্ড ছেছনৰ যিবিলাক স্পীকাৰ, সেই স্পীকাৰবিলাকক মাত্ৰ 8 মিনিটকৈ সময় দিয়া হৈছে, এভাৰেজ 8 মিনিটকৈ সময় দিয়া হৈছে। গতিকে এইটো এটা ছেমিনাৰ নহয়, এইটো এটা গভৰ্ণমেণ্ট প্ৰগ্ৰেম, এইটো এটা পাৰ্টি প্ৰগ্ৰেম। আৰু ইয়াৰ প্ৰথম আৰু প্ৰধান উদ্দেশ্যটো হ'ল MoS 2021ৰ যিটো চাৰ্টেইন ক্লজৰ এগেইনষ্টে যিটো প্ৰতিবাদ চলি আছে, সেই প্ৰতিবাদটো দমাই ৰাখিবলৈ এটা পলিটিকেল প্লয় হয়। সেইটোৰ কাৰণে আমি জইণ্টলি এই ছেমিনাৰটো এটেণ্ড নকৰোঁ, এটেণ্ড নকৰিবলৈ আমি ঠিক কৰিছোঁ, ডিচিশ্যন লৈছোঁ আৰু আমি এটেণ্ড নকৰিম। ইয়াতে 14জন যিবিলাক স্পীকাৰ মতা হৈছে ছেকেণ্ড ছেছনৰ কাৰণে, এই ছেকেণ্ড ছেছনৰ 14জনৰ ভিতৰত এজন আছে এইটো ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ পৰা আহিছে, বাকীটো চব ইয়াৰ লোকেল হয়, কাৰ্বি আংলঙৰ হয়। আৰু আমাক সময় দিয়া হৈছে 8 মিনিটকৈ। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হ'ল, আমাক এইটো ইনফৰমেশ্যন আমাৰ প্ৰথমতে জনোৱা নাছিল, এই ছেমিনাৰৰ বিষয়ে, ইয়াৰ টপিকৰ বিষয়ে আমাক জনোৱা নাছিল, আগতীয়াকৈ জনোৱা নাছিল। গতিকে আমাৰ প্ৰিপেয়াৰেশ্যনৰ কোনো যথেষ্ট সময় দিয়া নাছিল। গতিকে আমি খালী তাত দৰ্শক হৈ বহি থাকিবলৈতো আমি নাযাওঁ। গতিকে এই ছেমিনাৰ আমি এটেণ্ড নকৰোঁ। যিহেতু এই ছেমিনাৰৰ প্ৰথম আৰু প্ৰধান উদ্দেশ্যটো হ'ল এতিয়া চলি থকা যিটো প্ৰতিবাদ, সেই প্ৰতিবাদটো মষিমূৰ কৰিব লাগে, দমাই ৰাখিব লাগে ইয়াৰে মাজত। গতিকে আমি এইটো এটেণ্ড কৰিব নোৱাৰিম আৰু এটেণ্ড নকৰিম।